Шупашкарта пурӑнакан Вера Петровна Ищенкӑн чи юратнӑ уявӗ Ҫӗнтерӳ кунӗ. Ӑна вӑл кашни ҫулах тулли кӑмӑлпа кӗтсе илет. Ҫамрӑк чунлӑ, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ вӑрҫӑ ачи патӗнче хӑнара Татьяна Раевская редакторпа Андрей Шоклев оператор пулса курчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланиччен эпир ҫемьепе Мускавра пурӑннӑ. Пичче шкулта вӗренетчӗ, манӑн та тем пекех парта хушшине ларас килетчӗ. Епле телейлӗ ҫемьеччӗ пирӗн, аса илет сӑн ӳкерчӗксене пӑхнӑ май вӑрҫӑ ачи Вера Ищенко. 1941 ҫулта пире эвакуировать турӗҫ Чувашине. И эпир Одиково ялӗнче вырнаҫрӑмӑр. Эпир чӑвашла пӗлместпӗр, вӗсем вырӑсла пӗлмеҫҫӗ. Ҫапла-и? Кайран эп уже четвертый класа кайнӑ чухне уже чӑвашла полностью вӗреннӗ. Вера Ищенкӑн ачалӑхӗ ытти тантӑшӗсем пекех тертлӗ иртнӗ. Амӑшӗн чӗрҫи ҫинче ачашланса ларма пӗчӗк хӗрачан вӑхӑчӗ пулман. Шкулта вӗреннипе танах ҫӗрлечченех ӗҫлеме тивнӗ. Выҫӑ пурнӑҫ тем тума та вӗрентрӗ, пӗлтерет хӑй чун ыратӑвне Вера Петровна. Ачаран атте охотник пулса та и уже чун та ҫам пек мӗн тӑвать, ҫапла-и? Пулӑсам тытнӑ, теперь улапа. Улапа это дикие голуби. Ҫавла пиччепеле ҫав улапасене тытнӑ. Кӗркунне кураксам нумай, нумай пулаҫҫӗ. Вӗсене тытнӑ. Шӑпа ҫапла ҫаврӑнса тухнишӗн пӗрре те кулянмастӑп, тет чӑваш халӑхӗ пире йывӑр вӑхӑтра пулӑшнине, кӳршӗсем ҫӑмах илсе килсе панине. Вӑрнар районӗнче иртнӗ ачалӑха нихӑҫан та манмасса пӗлтерет ҫамрӑк чунлӑ Вера Петровна. Вӑрҫӑ чарӑннине вара паянхи кун пекех лайӑх астӑвать вӑл. Вӑрҫӑ пӗтнине учителе пӗлтернӗ. Вӑл как раз мӗн тӑвать, пире пухать, калать, вӑрҫӑ пӗтнӗ, пире ачисене ял тӑрӑх мӗн тунӑ, еҫнӗ. Мӗн теме хушнӑ? Вӑрҫӑ пӗтнӗ, вӑрҫӑ пӗтнӗ теме хушнӑ. Урӑх мӗн, мӗн хушать урӑх? И вот ҫынсам макра савӑннине астумас. Ҫав пӗлтернӗ известине вӑрҫӑ пӗтнине астумас ҫын савӑннине. Куҫра, пуҫра только макӑрнине астӑвап. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн та, паллах, пурнӑҫ ҫӑмӑл килмен. Шкул пӗтерсен пионер вожатӑйра, ача садӗнче, унтан вара мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Вера Ищенко шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшнӑ. Паян та вӑл алӑ усса ларма хӑнӑхман. Пушӑ вӑхӑт пулсанах пичет машини умне ларать. Ҫакӑн пек вӑйлӑ чун хаваллӑ, ӗҫчен те хисеплӗ ҫынсенчен пирӗн вӗренмелли пайтах. Вӗсен тӳсӗмлӗхӗ, чӑтӑмлӑхӗ, пурнӑҫа юратни пире пурне те ҫирӗпрех пулма хистет, мирлӗ пурнӑҫа хаклама вӗрентет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.